بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Тахан вай белгалдоаккхаргда вӀаший нах эгӀа багӀар а, вӀаший нах йист ца хилар а, вӀаший наха юкъе довнаш хилар а, уж довнаш, дий хьона, нах къинтӀера балар мишта да а, деррига а из хӀама белгалдоаккхаш, дий хьона, тахан Дала аьннадале, моттиг ергья вай. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام, Даьла салам хилда цунна: «ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب», аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Да, чукхоссавенна, лата-лата, котваьнна, сихвеннар, из вац шоана, аьннад Элчано, чӀоагӀа вар. ЧӀоагӀа вар ва шоана, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, эгӀазвахача хана ший дегӀа доал де низ кхоачар, ший дегӀа бе дола низ кхоачар. ТӀаккха, дий хьона, тахан сихвенна, наха, дий хьона, кхаьча ваха, наха, дий хьона, бала баь, шийна бала баь саго, дий хьона, хӀама дар харца да, из шайтӀа лоӀаме волаш саг ва, дий хьона, шайтӀага ладувгӀаш саг ва, цудухьа саго фу де деза аьнначул тӀехьа, сиха ца луш саг, дий хьона, эгӀаз ца водаш саг, дий хьона, цу замангахь ше эгӀазвахача хьалехь дага саго ший дегӀа доал де низ кхоачаш вола саг, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из саг чӀоагӀа ва, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьан къонахчо тӀавена аьлар йоах пайхамарга, Даьла салам хилда цунна: «يا رسول الله، أوصني», хӀай Даьла Элча, васкет де сога, аьлар йоах. «لا تغضب», аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, эгӀаз ма ахалахь, эгӀаз ма гӀолахь. Юха цхьаькха из тӀавена аьлар цо пайхамарга: «ХӀай Даьла Элча, васкет де сога». Элчано аьлар, Даьла салам хилда цунна: «ЭгӀаз ма ахалахь». Цхьаькха цо тӀавена аьлар цо, из тӀа мел воагӀача хана, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано цунга оалаш хиннар фу дар: «ЭгӀаз ма гӀолахь, эгӀаз водаш ма хилалахь», оалаш вар Элча, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа саг сихвеннача хана эгӀаз водаш хила мегаргвац. Бусалба саг бусалба сагах кхарда мегаргвац, бусалба саг бусалба сага тӀакховда мегаргвац. Бусалба саго бусалба сага цхьаккха тайпара зулам де мегаргдац, цхьаккха тайпара из кӀезига лархӀа мегаргвац, ӀотоӀаве мегаргвац. Хьо мел чӀоагӀа, дий хьона, низ болаш хилара, хьо мел чӀоагӀа, дий хьона, чӀоагӀа хилара, хьо мел чӀоагӀа хьал долаш, таро йолаш хилара, хьол чӀоагӀа бараш, вайл массанел чӀоагӀа бараш дукха, дий хьона, Даьла кхеле дӀабирзаб, чӀоагӀа вар, дий хьона, лаьтта вода, чӀоагӀа вар, дий хьона, лувчавеш, дий хьона, илгат уллаш кхеставеш вайна ва вайна. Цудухьа мел чӀоагӀа вале саг, дий хьона, Даьла кхеле дӀаверзаш ва, чӀоагӀал чӀоагӀа яц, дий хьона, нагахьа санна чӀоагӀа ва из ший дегӀа доал де из низ кхоачаш вале. Пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна: «المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره». Бусалба саг бусалба сага воша ва, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Бусалба саг бусалба сага воша ва, вежарий ба уж. Из бусалба саго бусалба сага зулам дергдац. Цу бусалба саго бусалба сага цхьаккха тайпара из ӀотоӀавеш, из сийсазвоаккхаш къамаьл дергдац, е из кӀезига варгвац цо, аьннад Элчано. «التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا», يشير إلى صدره, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший накъа пӀелг хьатӀабетташ дега тӀа: «Даьлах кхерар укхаза да, Даьлах кхерар укхаза да», оалар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа саго сага зулам дергдац, саго сага зе дергдац. «بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم», Элчано, Даьла салам хилда цунна, цхьаккха цу бусалба саго къа ца дой, маӀа сага кхоачам ба, аьннад Элчано, бусалба саго ший воша, бусалба воша кӀезига ве гӀерташ, из ӀотоӀаве гӀерташ, из кӀезига ве гӀерташ, цо цунна деш долаш дола кхардар дий, из, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, тоъаргда, валлахӀи, цо къа ца дой. «كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله». ХӀара бусалба саг, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бусалба сага хьарам да хьона цу сага рузкъи, цу сага сийи, цу сага цӀийи. Из фу яхар да аьлча, цун сий доаде ма хьажалахь, цун тӀа ма кховдалахь, цун хӀама ма тохалахь, из Ӏо ма тоӀавелахь, из кӀезига ма велахь, цун цӀий Ӏо ма дахийталахь, из вина ма велахь, цун рузкъа тӀа ма кховдалахь, из мел долаш дола хӀама, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бусалба сага хӀама хьарам даьд хьона, бусалба сага. ТӀаккха: «إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Даьла, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из Даьла шун сурташка хьежаш вац шоана, шо чӀоагӀа дий, шун дегӀамашка хьежаш вац шоана из Даьла, шо рузкъа долаш дий яхаш, шун рузкъашка хьежаш вац шоана из Даьла, рузкъа долаш варе, низ болаш варе, дегӀ долаш варе, чӀоагӀа вац шоана Далла гарга. «ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم». Из Даьла хьожаш ва шоана оаш хьаеш йолча Ӏамалагеи шун дегагеи. Даьла хьожаш вац рузкъагеи дегӀагеи, куцагеи суртагеи. Даьла хьожаш ва сага дегӀагеи, сага дегагеи, сага Ӏамалагеи, саго еш йола Ӏамалагеи. Цудухьа цаӀ шийла чӀоагӀа хеташ саг ӀотоӀаве мегаргвац саго. Цхьа шийла лакхагӀа хеташ саг ӀотаӀаве мегаргвац саго. Пайхамаро цхьаькха а йоах, Даьла салам хилда цунна: «لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا». ВӀаший эгӀаз-ухаш ма хилалаш, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. ВӀаший хьагӀаш ма елаш, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. ВӀаший бовкъамаш ма дерзаделаш, вӀаший эгӀа-эгӀа дӀа-хьа ма дерзалаш, бовкъамаш ма дерзаделаш. «وكونوا عباد الله إخوانا». ХӀай, Даьла лай хилалаш, вежарий долаш, Даьла лай хилалаш. «ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام». Бусалба сага хьанал дац цунна, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший бусалба вешийцара хаьда-хаьда кхаь дийнал дукха ха яккха. Ший бусалба вешийцара хаьда-хаьда кхаь дийнал дукха ха яккха бусалба сага хьанал дац, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. «لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق ثلاث ليال». Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьаькха а йоах: бусалба сага хьанал дац ший бусалба вешийцара хаьда-хаьда кхо бийса яккха бокъо яц цунна, «يلتقيان», вӀаший уж шиъ духьалкхеташ, «ويعرض هذا», ер цунах дӀаверзаш, ер цунах дӀаверзаш, шоайла вӀаший бӀаргабайнача йистхулаш боацаш, дӀа-хьа берза-берзаш, бусалба наха цу тайпара хаьда-хаьда, эгӀа-эгӀа Ӏоховш бокъо яц. «وخيرهما الذي يبدأ بالسلام». Царел дикагӀвар малав ва, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу шиннел дикагӀвар ва хьалха салам дӀаденнар, хьалха, дий хьона, къинтӀера ваьннар, хьалха йистхиннар дикагӀа ва, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа бусалба наха шариӀато бокъо луц вӀаший эгӀа-эгӀа багӀа аьнна. Тахан вай мехка, валлахӀи, дий хьона, дувца бахьан тӀехьа доацаш, ер бахьанца эгӀа ваха со аьнна, ала тӀехьа бахьан доацаш, дуккха нах багӀа эгӀа. ВӀаший эгӀа ваха ши саг, малагӀа бахьан долаш эгӀа ва шо шиъ ма аьллинге, хьай хьадувца бахьан дац цар наха юкъе. Цу тайпара эгӀа дуккха нах багӀа вайна юкъе, дий хьона. ТӀаккха из дина оагӀора харцахьа да. ХӀана аьлча, Пайхамаро, Дала йоах Къуръан тӀа: «فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين», йоах Дала. Далла мутӀахьа хилалаш, йоах Дала. Даьлах кхералаш, йоах Дала, шоашта юкъера юкъмоттиг тоаелаш, Даллеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хилалаш, шо иман дилла дале нагахьа санна. Нагахьа санна шо иман дилла дале, Даьлах кхера, кхера, йоах Дала, Далла мутӀахьа хила, шоашта юкъера юкъмоттиг тоае. Шоашта юкъера юкъмоттиг тоае. ВӀаший эгӀа ма даха, вӀаший къинтӀера доаллаш хила, вӀаший, дий хьона, къинтӀера дала, йоах, дий хьона, Дала Къуръан тӀа. ألا, Пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, Абу Дарда яха Пайхамара асхьабо йоах: «ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟» Пайхамаро цхьан дийнахьа аьлар йоах Абу Дардаъо: «Аз къамаьл дувц шуга, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, шоана сагӀа даларал, ламаз дарал, марха кхабарал езагӀа йола Ӏамал ювц аз шуга, суннат сагӀеи, суннат ламази, суннат мархеи да, суннат ламази. Царал езагӀа йола Ӏамал ювц аз шуга», аьнна, Элчано аьнначул тӀехьагӀа Пайхамара асхьабаша аьлар йоах: «قالوا بلى, хӀай Даьла Элча, ювц тхога», аьнна, асхьабаша ма аьллинге. قال, Элчано аьлар: «صلاح ذات البين», вӀаший юкъмоттиг наха тоаяр да, вӀаший эгӀа багӀаш бола нах вӀаший товр, вӀаший къинтӀера болар да, аьнна. «فإن فساد ذات البين هي الحالقة». ВӀаший нах эгӀа Ӏоховшар, аьлар Пайхамаро, наха юкъе бохам балар, нах къастар, нах хаьда хилар. Из حالقة, да, корта дӀабоашаш йола хӀама я из, аьлар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين». Аз яхац шоана, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цо мос дӀайоаккх яхац шоана аз, мос дӀайоашаш йола хӀама яхац шоана аз, дин дӀадоаккх шоана цо, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Нах вӀаший эгӀа багӀар нахагара дин дӀадоаккхаш хӀама да. Пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна, ши ди да, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Дала цу шин дийнахьа ялсмален наӀараш хьаела, оршот ди, ер ди. Цу шин дийнахьа ялсмален наӀараш хьаела Дала. Дала ялсмале бохийт цу дийнахьа, къахетам тӀабелхабу цу наха Дала, уж нах ялсмале бохийт Дала, ши саг мел воацар, вӀаший эгӀа волаш вола ши саг, вӀаший йистхулаш воацаш вола ши саг, вӀаший къинтӀера ца воалаш вола ши саг. Царех оал, хила е царна, сабар де. Царна вӀаший къинтӀера болалца. Цудухьа вӀаший къинтӀера болар наха тӀехьа да. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Пайхамара цӀерагӀа Ӏубадат ибн Самит яха асхьабо йоах, Даьла раьза хилда цунна: «قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من رجل يجرح في جسده جراحة فيتصدق بها إلا كفر الله تبارك وتعالى عنه مثل ما تصدق به», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Цхьа къонах ма вац, ший дегӀа саго чов яь, шийна из чов яьчул тӀехьагӀа, шийна яь йолаш йола човна къинтӀера ваьнна, из сага, дий хьона, из дов дита-дита дӀаводаш волаш вола саг, Дала цун къиношта гешт деш, Дала цо даьр мург, дий хьона, цо из къинтӀера валар бахьан долаш, кафаратан Дала цунна гешт деш мара, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, цхьа къонах ма вац, аьннад Пайхамаро. Цхьаькха хьадис да Пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «ثلاث أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه», аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Аз дув буъ шоана кхаь хӀаман тӀа, аьннад Элчано. Аз кхо хӀама дувцаргда шуга, уж кхо хӀама лораделаш, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. «ما نقص مال عبد من صدقة». Ӏа сагӀа денад аьнна, Ӏа мискача сага, къеча сага, дог ийшача сага, хьашт долча сага Ӏа сагӀийна хӀама деннад аьнна, хьа рузкъа эшалургдац хьона, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Дала совдоаккхаргда хьона хьа рузкъа. «لا ظلم عبد مظلمة صبر عليها إلا زاده الله عزا». Цхьаккха бусалба сага зулам дергдац саго, шийна зулам даьчул тӀехьагӀа, цунна гешт даь, къинтӀера ваьнна сатийхачул тӀехьагӀа цо, Дала из чӀоагӀленгахьа соввоаккхаш мара, Дала из лакхвоаккхаш мара хургвац из саг. «فاعفوا», гешт деш, къинтӀера доалаш хилалаш, аьннад Элчано. «يعزكم الله», Дала чӀоагӀдергда шо, аьннад Пайхамаро, шо къинтӀера доалаш хуле. «ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر». Да нахагара хӀамаш деха-дехаш, ший хьашт доацаш яхьий, кӀалвиса хӀама доацаш яхьий, хӀамаш дехаш, сагӀа дехаш саг араварг ма вац, Дала цун къел наӀараш хьайийлаш мара, из деха волалург ма вац, аьннад Пайхамаро, Дала цун къел совйоаккхаш мара, иштта къелан наӀараш цун хьайийлаш мара. Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа Элчано аьлар йоах: «ما نقصت صدقة من مال». СагӀано сага рузкъа эшадергдац, аьлар йоах Элчано. «وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». Саго дий хьона, цо дий хьона шийна даь дола халахетар, шийна даь долаш дола зулам, из саг къинтӀера ваьнначул тӀехьагӀа, из сага цо гешт даьчул тӀехьагӀа, из гешт дергда ма дац цо, Дала цунна царний чӀоагӀленгахьа из соввоаккхаш мара. «وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل». Цхьа саг Даьла духьа ӀотаӀаг ма вац, бат ура яха воацаш, лакха воацаш, лакха уйла дӀаяккха-яккха, Даьла духьа ӀотаӀаг ва-кх со аьнна, Даьла духьа саг ӀотаӀаг ма вац. Из ӀотаӀа волаш вола саг, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, Дала из саг лакхвоаккхаш мара, Дала из саг айвеш мара, из хӀама дергда ма дац цо, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. «من سره أن يشرف له البنيان وترفع له الدرجات». Дала шийна даржаш лакхдахар дезаш волаш вола саг, Дала ший ялсмала чу лакха гӀала егӀа, йоккха гӀала егӀа, ший гӀадвуг аьнна ловш волаш вола саг, «فليعف عمن ظلمه», шийна зулам даь волча сага къинтӀера воаллал из, шийна зулам даь волча сага гешт долда цо, «ويعط من حرمه», шийна хӀама хьа ца деннача сага хӀама лолда цо, «ويصل من قطعه», шийх дӀахаьда вагӀаш волаш волча сага хотта лолда из. Шийх хаьда вагӀача сага хотта лолда из саг, аьннад цо, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам хилда Элчанна. Цхьаькха наха йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Абу ХӀурайрата дийцад из Элчан цӀерагӀа: «ثلاث», кхо хӀама да, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «من كن فيه حاسبه الله حسابا يسيرا». Кхо хӀама да, аьннад Элчано, из кхо хӀама ший дегӀаца царний даьла волаш вола саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала цун хьисаб атта дергдолаш кхо хӀама да. «وأدخله الجنة برحمته», Дала ший къахетамца царний из саг, из кхо хӀама ший дегӀаца царний доаллаш волаш вола саг, Дала ший къахетамца царний ялсмала вохийтаргволаш кхо хӀама да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «قالوا ما هي يا رسول الله؟» ХӀай Даьла Элча, малагӀа кхо хӀама да уж? Дувца тхога, фу кхо хӀама да уж, аьнна, асхьабаша аьлча: «بأبي أنت وأمي», тха даьх, наьнах мух хилва хьона, хӀай Даьла Элча. Тха даьх, наьнах мух хилва хьона, яхар, тха даьх, наьнах тхол кхоачара ва хьо, веза ва хьо, царел дукхагӀа веза хьо, яхар да из. «قال: تعطي من حرمك», хьайна хӀама хьа ца денначоа хӀама дӀалуш хилар, «وتصل من قطعك», хьайх хаьдачоа хотталуш хьо хилар да, «وتعفو عمن ظلمك», хьайна зулам хьадаьчоа хьо къинтӀера воаллаш хилар да, «فإذا فعلت ذلك تدخل الجنة». Уж кхо хӀама Ӏа хьадой, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна, ялсмале гӀоргва хьо, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «ارحموا ترحموا واغفروا يغفر لكم», йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. Гешт деш, къахетам беш хилалаш наха, оаш къахетам бой, шоана къахетам бергба шоана, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Наха гешт деш хилалаш, шо гешт деш хуле, шоана гешт дергда шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «من لا يرحم الناس لا يرحمه الله». Наха гешт деш, наха къахетам беш воацаш волча сага Дала къахетам бергбац. «ومن لا يغفر لا يغفر له». Наха гешт деш воацаш волча сага, цу сага Дала гешт дергдац, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Анас ибн Малика йоах, Даьла раьза хилва цунна, ТӀабраничо из хьадис хьасан да йоах, цхьан дийнахьа Пайхамаро аьлар йоах, Даьла салам хилда цунна: «إذا وقف العباد للحساب جاء قوم واضعي سيوفهم على رقابهم». Шоай товраш фоарта тӀа дадаш, фоарта тӀа товраш дадаш, нах боагӀаргба кхоана къематдийнахьа махьшаре хьа, махьшаре хьисаб де нах дӀа ма ийттингехьа. «فازدحموا على باب الجنة», ялсмала чуйода наӀарга тӀа кхоттабенна дӀаоттаргба уж, ялсмала чубаха аьнна кийчбенна. «فقيل: من هؤلاء؟» Малаш ба уж дабараш, аьнна хоаттаргда, малаш ба уж нах, аьнна хоаттаргда. ТӀаккха قيل: الشهداء كانوا أحياء مرزوقين. ГӀазот, Даьла дин доаккхаш лаьтта нах ба уж, дийна хиннаб уж, рузкъа эташ хиннаб уж, хӀанз тахан ялсмале болхаш ба уж. ثم نادى مناد, тӀаккха цхьаькха а оаз йоагӀаргья: ليقم من أجره على الله فليدخل الجنة. Далла тӀехьа ший йоал важиб хиннар, Дала шийна йоал лургья аьнна тӀаийцар хьагӀовттал, уж нах ялсмале гӀолба аьнна цхьаькха оаз йоагӀаргья. ثم نادى الثانية, шоллагӀа оаз йоагӀаргья: ليقم من أجره على الله فليدخل الجنة. Даьла тӀехьа ший йоал тӀайолаш вола саг хьагӀатта ялсмале гӀо аьнна. قال: ومن ذا الذي أجره على الله؟ Малаш ба уж Далла тӀехьа йоал йолаш бола нах, Дала ялсмале бохийтаргба аьнна тӀалаьца нах, малаш ба уж аьнна аьнначул тӀехьа, قال: العافون عن الناس. Наха къинтӀера баьнна болаш бола нах ба уж, наха гешт даь болаш бола нах ба уж аьнна аргда. ТӀаккха ثم نادى الثالثة, кхоалагӀа оаз йоагӀаргья: ليقم من أجره على الله, АллахӀа тӀехьа шоай йоал йолаш бола нах хьагӀовтта, فليدخل الجنة, ялсмале гӀолба уж нах. فقام كذا وكذا ألفا فدخلوها بغير حساب. Эзараш, эзараш, эзараш нах хьагӀовттаргба, наха къинтӀера баьнна гешт даь хинна болаш бола нах, ялсмале гӀоргба уж хьисаб доацаш. Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа Пайхамар вагӀар тхона юхе Ӏохайна. Пайхамар тхона юхе Ӏохайна вагӀаш велавелар из, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тӀаккха из велавенначул тӀехьагӀа цергаш гучайоалаш Элча велавелар. فقال له عمر: ما أضحكك يا رسول الله، بأبي أنت وأمي؟ Са даьх-наьнах мух хилба хьона, хӀай Даьла Элча, сено велаву хьо, фу бахьанца вела хьо, аьнна, Ӏумара хаьттар Элчанга, Даьла салам хилда цунна. قال: رجلان من أمتي جثيا بين يدي رب العزة، فقال أحدهما: يا رب خذ لي مظلمتي من أخي. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ши къонах, аьлар Элчано, Даьла салам хилда цунна, Далла гарга махьшаре хьисап деча хана ши къонах Ӏогора хургва, Ӏогора хайна шин къонахчо аргда: хӀай Везан Даьла, укх саго сона зулам даьд, укхо сона даь долаш дола зулам хьада са, аьнна, аргда цо. فقال الله: كيف تصنع بأخيك ولم يبق من حسناته شيء؟ Фу доаккхаргда Ӏа тахан укх хьай вешийгара? Укхун дикагӀа хӀама диса дац, укхун диса хӀама дац, аргда цо. قال: يا رب فليحمل من أوزاري, хӀай са Даьла, са къинош дӀахьулда укх саго. Са диса дола са къинош дий, укхунна хьадала сона дика хӀама дийций, са къинош дӀахьулда укхо. ТӀаккха وفاضت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبكاء، ثم قال, цигача, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан ши бӀарг белхар йоах. Даьла Элчан бӀаргех хий Ӏодахар, Пайхамаро аьлар йоах: إن ذلك ليوم عظيم يحتاج الناس أن يحمل من أوزارهم. Доккха ди да из, аьлар йоах Элчано. ЧӀоагӀа доккха ди да из къематди да яхар. Цу дийнахьа нах хьашт хургба, хӀаравар хьашт хургва, сай къа дӀахьодалар цхьаччанна яхаш, иштта дий хьона хургболаш ди да из. فقال الله للطالب: ارفع بصرك فانظر، فرفع. ТӀаккха Дала аргда: укх са къа хьада, сона зулам даьд укхо, укхунгара сона са къа дӀахьо ала яхаш волча сагага аргда Дала: хьалъайбел хьай корта. Корта хьалъайбергба цу саго. Корта хьалъайбаьчул тӀехьагӀа, فقال: يا رب أرى مدائن من ذهب وقصورا من ذهب. ХӀай Везан Даьла, сона гӀалаш бӀаргагу, дошо ганзаш бӀаргагу сона, дошо гӀалаш бӀаргагу сона, жовхӀарах кхаьлла паччахьалкхе ленаш бӀаргагу сона, аьнна, цу саго аьнначул тӀехьагӀа: لأي نبي هذا ولأي صديق هذا ولأي شهيد هذا؟ ХӀай Везан Даьла, малагӀча пайхамара кийчъяь ялсмале ленаш я уж? ХӀай Везан Даьла, малагӀча шахӀида кийчъяь я уж? Везан Даьла, малагӀа вола сиддикъа кийчъяь я уж, уж ялсмале ленаш, аьнна, из саг цо аьнначул тӀехьагӀа, قال: لمن أعطى الثمن, цунах боаккхаш болаш бола мах хьабенначунна я из, аргда цунга. Цунах бехаш бола мах хьабенначунна. قال: يا رب ومن يملك ذلك؟ Везан Даьла, акхар-м боккха мах хургба бий, акхар мах хьанийга хургба, аьнна. Цо аьнначул тӀехьагӀа, قال: أنت تملكه, хьо ва цун мах доалахьа болаш вар, хьа доалахьа ба цун мах, аргда цунга Дала. قال: بماذا؟ قال: بعفوك عن أخيك. Хьа, Ӏа хьай вешийна гешт дар ба цун мах, хьо хьай вешийна къинтӀера валар ба цун мах, хьо хьай вешийна къинтӀера ваьнна дӀаоттар ба цун мах, аьнна, аргда Дала цу дийнахьа. Из аьлча, قال: يا رب إني قد عفوت عنه. Аз гешт даьд цунна, со къинтӀера ваьннав цунна, аргда цо. قال الله: فخذ بيد أخيك فأدخله الجنة. Хьай веший кулг хьабе дола, дӀачуваккха из ялсмале, аргда цунга Дала. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك, из къамаьл дийца ваьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчано аьлар йоах: اتقوا الله, Даьлах кхералаш, аьлар пайхамаро. وأصلحوا ذات بينكم, шоашта юкъе юкъмоттиг тоаеш хилалаш, فإن الله يصلح بين المسلمين, бусалба наха юкъе юкъмоттиг Даьла тоаеш ва шоана. Бусалба наха юкъера юкъмоттиг тоаелаш Даьла, из дезаш ва шоана. ВӀаший бусалба наха юкъмоттиг тоаеш хилалаш, аьлар йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цу тайпара бусалба нах вӀаший къинтӀера боалаш хилар, бусалба нах вӀаший гешт деш хилар, бусалба нах вӀаший къахетам беш хилар вайга, дий хьона, Дала а, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано а вайгара хьалухаш дола хӀама да, вайгара хьадехаш дола хӀама да. Тахан вай мехка, дий хьона, дукха, дий хьона, довнаш доаккх, дукха, дий хьона, наха юкъе цатоамаш латт, дукха, дий хьона, нах вӀаший ийгӀа бах, тӀаккха, дий хьона, цу юкъе лелаш болаш бола нах, из маслахьат деш болаш бола нах, цар беш бар боккха болх ба, тхьовра вай белгалдаьккхача хьадисо ма аллара, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано: суннат ламаз дарал, суннат марха кхабарал, суннат сагӀа даларал дезагӀа да наха юкъе юкъмоттиг тоаяр, наха юкъе барт бе гӀерташ саг лелар, цу саго къахьегар. Цудухьа тахан уж лелаш болаш бола вай боккхий нах а, вай дийша нах а, из массанахьа, дий хьона, цу маслахьате мел лелаш болаш болча наха хьегаш дар доккха къа да, дий хьона. Цу наьха, дий хьона, юхь е еза, дий хьона, цу наьха, дий хьона, сий де деза. Тахан хьо волча хьабаьхка болаш бола нах, масала, со волча нах тахан, дий хьона, цхьа хӀама дитт аьнна хьабаьхкача, аз, дий хьона, цу наьха юхь ца яьчул тӀехьа, кхоана, дий хьона, уж эшаш ха йоагӀаргья сога, уж бахийта безаш ха йоагӀаргья сога. ТӀаккха, дий хьона, цу наьха сий де деза, хӀана аьлча тӀехьа Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, наьха сий долаш волаш вола саг, наха юкъе лерхӀаме волаш вола саг, шоай нах лоархӀаш волаш вола саг, цу сага сий делаш, аьннад Элчано. Цудухьа из саг, дий хьона, тахан хьавена волаш вола сага юхь е еза, цу сага, дий хьона, сий де деза, хӀана аьлча кхоана хьона из саг накъаваргволандаь. Кхоана, дий хьона, хӀара сага тӀакхача тарлу из хӀама. ТӀаккха тахан вай мехка, дий хьона, хӀанз дӀадаха шоатта дийнахьа, Даб-Юрта, дий хьона, Ваделан наькъан а, СогӀапча Мержой, дий хьона, дов дӀадоалаш, дий хьона, хӀама хилар. Из, дий хьона, Ӏаламате аьлча оаха, дий хьона, укх мехка бахаш болаш болча, вай къаман болаш болча бусалба наха чӀоагӀа боккха, дий хьона, хьулкхам болаш хӀама дар. Лакха волча Дала ше йоал йойла цу Ваделан наькъан а, лакха волча Дала ше сий долда цар, цар, дий хьона, тайпан боккхий нах а, цар, дий хьона, тайпан дийша Ӏабдул-Мажид а, кхычар, дий хьона, цар цига доккха дакъа лаьца, укх мехка, дий хьона, сий даь, укх мехка, дий хьона, юхь яь, тахан из доккха, дий хьона, доккха дов, дий хьона, кхо саг, дий хьона, вийна дов дитар цу наха, дий хьона. ТӀаккха тахан из нах, цу наха бӀарахьежа вай, дий хьона, цу наха бӀарахьежа, укх къамашта юкъе, дий хьона, валлахӀи, дий хьона, тхьовра вай аларах тара, боарам боацаш, лоадам боацаш, кӀезига, дий хьона, хӀама тӀехьа ийгӀа нах ба вай цига. КӀезигача хӀама тӀехьа ийгӀа нах ба вай цига. ТӀаккха кӀезигача хӀама ийгӀа багӀаш болаш бола нах, цу наха, дий хьона, уйла е еза, Везан Даьла, иззал, дий хьона, доккха дов наха дитачул тӀехьа, укх дерригача къамо баркал аьлар царна. Бусалба наьха дог хьаьстар цар, бусалба наьха дог леладир цар, бусалба наха тахан тӀехьа, дий хьона, дуӀаш деш латт царна, хӀара Даьла дийнахьа, дий хьона, ловцаш доахаш латт царна. ТӀаккха из бӀаргадайначул тӀехьа сага боккха, дий хьона, хьулкхам ба из, цу тайпара саг, цу тайпара нах дӀаэтта-этта, наха, дий хьона, иззал доккха дов дитачул тӀехьа, Даьла, са дар-м кӀезига хӀама дар, са дар-м, дий хьона, аьнна, саго, дий хьона, цул кӀезигагӀа долаш дола дов, дий хьона, дита а, наьха, дий хьона, юхь е а хьакъ да, дий хьона, наха тӀехьа. Боккъала, дий хьона, вай къам, дий хьона, зӀамига къам да. Тахан вай, дий хьона, наха санна, дий хьона, шариӀато яхача тайпара из дов, дий хьона, вай леладе хац, шариӀато яхача тайпара. Масала, дий хьона, шариӀато из саг вийна хӀама хилча, из саг вийна саг мара, кулг бӀеха долаш вола саг мара, шариӀато, дий хьона, чӀир эца могавеш вац. ТӀаккха, дий хьона, пхьена могавеш вац, дий хьона. Из чӀир вай, дий хьона, деррига тайпанца ийгӀа Ӏоховш, вай, дий хьона, деррига тайпанца хаьде Ӏоховш, вай, дий хьона, цар фух тайпара хьа мел ваьнна саг, юрта мел вола саг царна а ийгӀа Ӏоховш вай, цхьан саго, дий хьона, зулам дечул тӀехьа, саг вийначул тӀехьа. Цудухьа, дий хьона, тахан вайна юкъе уж довнаш кӀоаргалургдар, уж довнаш, дий хьона, вай, дий хьона, шариӀато яхача тайпара ца деннадар. Масала, дий хьона, из чӀир лехар яхари, пхьа лехар яхари, тайп-тайпара хӀамаш да. Из, дий хьона, наха, дий хьона, нийса кхета ца деш моттиг нийслу. Да, наькъа тӀа, дий хьона, авари я, саг валар нийса делча, из юха чӀир эца бокъо йолаш, дий хьона, саг вер дац из. Из цо умышленно, дий хьона, шийна ха а ховш, явно из ве безам болаш, из ве лаьрхӀа волаш, я вийна хилац из саг, дий хьона. Цунгара чӀир эца бокъо яц, цхьабакъда пхьа леха бокъо я, пхьа лехар яхар, вай, дий хьона, оттабаь болаш бола, цхьа боарам баьккха болаш бола мах балар да. Из, дий хьона, саг вохкар дац, дий хьона, тӀаккха из харцахьа кхетаду нах, дий хьона, пхьа хьаийцачул тӀехьа ший дакъа дехкад, дий, саг вехкав аьле оал. Из саг вохкар дац. Из, дий хьона, Дала ле аьнна белгалбаьккха, дий хьона. Из шариӀато вайна, дий хьона, могадаь, из, дий хьона, пхьа ба, дий хьона, луш болаш бола. Из пхьа, дий хьона, хьаэцар а харцахьа дац, дий хьона. Из гешт дар, къинтӀера валар дикагӀа да. Цига денз, дий хьона, хьаийцаб аьнна, дий хьона, пхьа бехкаб е дакъа дехкад аьнна, саго ала йиш яц. Саг, дий хьона, машен, вай аьннача тайпара, авари я, саг вер нийслой нагахьа санна, оаха, дий хьона, пхьа битаб аьле оал, пхьа битаб яхар, мах битаб яхар да из хьаэца ца безаш. ЧӀир йита яхар кхыдолаш дола хӀама да, чӀир яхар из саг юхавер дитад оаха яхар да. Саг юхаве бокъо йолаш саг вер цхьа моттиг мара яц, из малагӀа я аьлча, саг вувш йолаш йола хӀама царна ха а ховш, лаьрхӀа саг ве нигат долаш, Дукхагӏча хьале саг вувш йола хӀама, умышленно саго дий хьона хӀама дӀатӀатеха, саг дий хьона урс теха дале, герз теха дале, саг вер яхар да, из дий хьона доккха дола къа а да, из дий хьона хьарам да, из дий хьона, валлахӀи дий хьона, тара луш саго дий хьона ца дича бакъахьа да. Вай тхьовра белгалдаккхарах тара саго дий хьона эгӀазвахача сатоха деза, юхавала веза. Къуръан тӀа Дала: «من يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها». Ший лоӀаме волаш, иман дилла вола саг вийна волаш вола саг, цун бекхам жожагӀате я. Цун бекхам даиман йола жожагӀате я, из саг дий хьона жожагӀате гӀоргва, йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ибн МасӀуда дийцад, Даьла раьза хилва цунна: «أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала кхелашта юкъе вӀаший дий хьона сагагара чӀир эцаш, кхелашта юкъе Дала эггара хьалха эцаргйолаш йола чӀир малагӀа яр аьнначул тӀехьа, цӀийнашкахьа я аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Эггара хьалха Дала цӀий хьадехаргда сагагара. Иштта Пайхамара хьадис да цхьаькха: «أول ما يحاسب عليه العبد الصلاة، وأول ما يقضى بين الناس في الدماء». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Ӏамалашта юкъе эггара хьалха Дала хьадехаргдар ламаз да, ламаз кхоачашде хьа аьнна. ЧӀир лехара юкъе Дала кхелашта юкъе эггара хьалха хьадехаргдар Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цӀий да аьнна. ТӀаккха дий хьона саг верах дий хьона, саг лоравала веза, умышленно саг верах дий хьона, вай Дала лардолда цхьаккха тайпара саг я, из хӀама хила йиш йолаш дац. ТӀаккха Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа Элчано аьлар йоах: «اجتنبوا السبع الموبقات». ДоккхагӀа долаш долча ворхӀ къинах гаьна довлаш, аьлар Пайхамаро. «قيل يا رسول الله وما هن؟» ХӀай Даьла Элча, малагӀа дараш да уж доккхагӀа дола ворхӀ къа, дергдацар оаха уж, малагӀа да уж, аьнна, асхьабаша аьнначул тӀехьа, قال, Элчано аьлар: «الشرك بالله», Даьлаца новкъост тохар да, Даьлаца ширк дар да, «والسحر», саг дий хьона бозбуунчал дар да, «وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق», бокъо йоацаш, ве хьакъ доацаш саг вер да. ТӀаккха дий хьона бой хьакъ даар да, риба яар да, процента ахча даар. Иштта дий хьона бусалба нах, кераста нах вӀаший духьал итташ дина вадар да, харцо тӀакховлар да, цӀенача кхалнаха зина а даьд цар аьнна, харцо тӀакховлар да аьнна. Цу тайпара саг вер дий хьона умышленно харца да, далгарда дий хьона мегаш дац, далгарда дий хьона из хьарам да. ТӀаккха дӀахо вай дий хьона авари яь саг вийна вале, ца ховш саг дий хьона, ца ховш герз даьнна дале, цу тайпара саг вийначул тӀехьа цунгара чӀир леха бокъо яц шоана, вежарий. Бусалба Ӏадала, дина оагӀорахьа, шариӀатага харца да шоана. Кулг бӀеха воацаш вола сагаца цхьана дов леладар харца да шоана. ДӀахо дий хьона из дов дитар а, вай Ӏобилгал ма даккхара дий хьона, далгарда дий хьона, из наха маслахьат дар а, наха машар бар а, нах къинтӀера бовлар а, наха дий хьона наьха сий дар а, далгарда дий хьона деза да, Даьла Элчано деза дийцад. Цудухьа дий хьона вай мехка дий хьона дукха довнаш латт, бокъонца уйла яь нах дий хьона, вай кӀезига къам да, вӀаший къинтӀера баьлча а, вӀаший дий хьона гешт дича а, дий хьона бакъахьа хетар дий хьона бусалба наха, лакха волча Дала ший барт цхьа болба вай, лакха волча Дала ший дикан тӀа бекхам болба вай, лакха волча Дала ший ялсмалча вӀашагӀтолба бусалба мел вола саг. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.